Peb ua neeg nyob, tus neeg uas muaj txoj kev sov siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no, nej hais nws yog tus neeg uas zoo li cas xwb? Nws puas yog tus neeg uas zoo nraug tshaj plaws, los yog zoo nkauj tshaj plaws, los yog tus neeg uas muaj nyiaj tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no? Kuv muaj ib zaj dab neeg uas yuav coj los piav rau peb sawv daws mloog ua ke. Zaj dab neeg ntawm no, nws yuav qhia tau rau peb paub hais tias tus neeg zoo li cas thiaj li yog tus neeg uas muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no. Yog li ntawd peb mus mloog ua ke. Puag thaum ub muaj ib tug uab lag, nws yog ib tug noog uas dub nciab thoob plaws xwb tsis muaj ntau xim li. Ces uab lag xav hais tias nws yog ib tug noog uas tsis zoo nkauj tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no, thiab ntshe yuav tsis muaj leej twg nyiam nws li. Nws tsis muaj txoj kev sov siab thiab tsis txaus siab rau nws tus kheej li. Muaj ib hnub, tus uab lag ntawd thiaj li tau mus ntsib ib tug yawm saub. Nws tau hais rau tus yawm saub ntawd hais tias, Yawm saub, kuv thov kom koj muab kuv hloov mus ib tug os uas muaj xim dawb paug tag nrho thiab ua luam dej zoo zoo nkauj puag tom lub pas dej xwb puas tau? Vim hais tias kuv yog ib tug uab lag xwb, kuv dub nciab li no xwb tsis muaj neeg nyiam kuv li. Kuv xav hais tias xim dawb thiab dawb paug zoo li tus os ntawd mas ntshe tib neeg yuav nyiam heev. Yog tias kuv yog tus os zoo nkauj li ntawd, kuv yuav ua luam dej puag tom pas dej xwb ces tib neeg yuav nyiam kuv heev li. Yawm saub thiaj li tau nug uab lag hais tias, Kuv yuav muab koj hloov mus ua tus os los yeej tau kawg, tiam sis mas ua ntej kuv yuav muab koj hloov mus ua ib tug os li ntawd, kuv xav kom koj mus ntsib os thiab mus nug os, saib os ho puas muaj txoj kev sov siab tso. Yog hais tias koj mus nug os tag lawm es koj tseem xav ua os no ces koj rov qab los, kuv mam li muab koj ua kom koj zoo li tus os tom los yeej tau kawg. Ces uab lag thiaj li tau ya mus ntsib os. Thaum uas uab lag ya mus txog ntawm tus os ntawd lawm, nws tau nug os hais tias, Os, kuv pom koj yog ib tug os uas dawb paug thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Koj ua luam dej yuj yees puag tom pas dej loj li no xwb, kuv ntsia koj mas zoo nkauj tshaj plaws. Yog li ntawd koj puas muaj txoj kev sov siab thiab puas kaj siab thiab? Tus os ntawd thiaj li tau teb rau uab lag hais tias, Hais txog txoj kev sov siab thiab txaus siab rau kuv tus kheej ces yeej tsis muaj li, vim hais tias kuv tsuas yog tib xim dawb paug tag nrho xwb na. Kuv tsuas yog tib xim dawb paug tag nrho li no xwb, kuv haj tseem nyiam Noom Kaub tshaj thiab. Noom Kaub mas yog tus noog uas muaj ntau xim heev, xim txhoj, xim liab, xim dawb, xim xiav, xim daj nyob ua ke. Kuv xav hais tias Noom Kaub yuav yog ib tug noog uas zoo nkauj tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no thiab tej zaum Noom Kaub yuav yog ib tug noog uas muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws. Kuv tseem xav hais tias yog kuv ua tau no, kuv xav kom kuv yog Noom Kaub xwb. Tom qab hnov li ntawd lawm ces uab lag thiaj li tau ya mus ntsib Noom Kaub. Thaum uas uab lag mus txog ntawm tus noog Noom Kaub lawm, uab lag tau nug Noom Kaub hais tias, Noom Kaub, koj yog ib tug noog uas muaj ntau xim zoo nkauj tag npaum li ko, thiab tib neeg nyiam koj heev, tib neeg coj koj los tso hauv tsev thiab saib li no xwb, kuv xav hais tias koj yuav muaj txoj kev kaj siab thiab sov siab tshaj plaws. Kuv xav kom kuv zoo ib yam li koj xwb. Yog li ntawd koj puas muaj kev kaj siab thiab mas? Tus Noom Kaub ntawd thiaj li tau hais rau uab lag hais tias, Uab lag, yog yuav muab hais los lawm kuv los kuj zoo nkauj tsis tsawg thiab los mas, vim hais tias kuv muaj ntau xim thiab tib neeg nyiam kuv heev ces tib neeg thiaj li muab kuv coj los kaw li no. Tiam sis mas hais txog kev sov siab, kuv tsis muaj kiag li na. Kuv yog ib tug noog uas raug lawv ntes coj los kaw rau pob tawb li no xwb. Koj sim saib seb mas, kuv zoo li ib tug noog uas nyob hauv pob tawb nyob hauv nkuaj no tas hnub tas hmo xwb. Lawv muab kuv coj los kaw li no kuv twb tsis tau pes ib xab lab, tsis tau mus qhov twg ywj pheej kiag li. Lawv pom kuv nyob tom tej hav zoov los lawv tseem muab kuv caum tua, lawv tseem muab kuv caum ntes, ua rau kuv tsis muaj txoj kev ywj pheej kiag li. Kuv xav hais tias peb hom Noom Kaub no ib hom noog uas zoo li tus neeg raug txim nyob rau lub ntiaj teb no xwb, yog li ntawd peb tsis muaj txoj kev sov siab kiag li. Thaum uas hnov li ntawd lawm, uab lag thiaj li tau nug Noom Kaub hais tias, Yog li ntawd koj xav hais tias nyob rau lub ntiaj teb no hom noog dab tsi thiaj yog hom noog uas muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws xwb? Noom Kaub thiaj li tau teb rau uab lag hais tias, Kuv xav hais tias noog Yaj Yuam yuav yog ib hom noog uas muaj txoj kev sov siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Vim tias noog Yaj Yuam mas tsis tau nyob hauv lub pob tawb me me li kuv no. Noog Yaj Yuam mas yog ib hom noog uas muaj tis tw nthuav dav dav zoo zoo nkauj tawg tawg pam. Ces tib neeg coj noog Yaj Yuam coj mus nyob rau tom vaj tsiaj, tib neeg nto txhiab nto puas leej tuaj saib thiab tuaj thaij duab xwb. Kuv xav tias noog Yaj Yuam yuav yog ib hom noog uas muaj txoj kev kaj siab thiab zoo siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Tom qab uas tau hnov li ntawd tag, uab lag thiaj li tau ya mus ntsib noog Yaj Yuam. Thaum uab lag mus txog tom noog Yaj Yuam, uab lag thiaj li tau nug noog Yaj Yuam hais tias, Noog Yaj Yuam, koj yog ib tug noog uas muaj tis tw zoo nkauj nthuav dav tawg pam, thiab tib neeg nyiam koj heev. Kuv paub hais tias tib neeg nto puas leej txhiab leej niaj hnub tuaj saib koj thiab tuaj thaij duab nrog koj xwb. Yog li ntawd koj puas muaj txoj kev kaj siab thiab koj puas sov siab thiab? Noog Yaj Yuam tau teb rau uab lag hais tias, Kuv tsis muaj txoj kev kaj siab kiag li, vim hais tias tib neeg ntes kuv coj los kaw hauv vaj tsiaj li no, muab kuv tso li no rau lwm tus neeg tuaj saib thiab tuaj thaij duab xwb. Kuv tsis tau txoj kev ywj pheej kiag li. Tsis tas li ntawd xwb los kuv tej ti tej tw tseem zoo nkauj thiab. Txog lub caij uas kuv tej ti tej tw nws hlav tuaj tawg paj zoo nkauj ces tib neeg yuav muab rho coj mus rhais tom tsev cia saib ua rau kuv nqaij ntuag ntshav nrog mas mob kuv tshaj plaws li. Kuv tsis xav ua noog Yaj Yuam ntxiv lawm. Thaum uas tau hnov li ntawd, Uas Laj thiaj li nug noog Yaj Yuam hais tias, yog hais tias koj twb tsis txaus siab rau koj tus kheej thiab koj tsis xav ua noog Yaj Yuam lawm, yog li ntawd koj xav hais tias ho noog dab tsi hauv lub ntiaj teb no thiaj li muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws xwb? Noog Yaj Yuam tau teb rau Uas Laj hais tias, kuv xav hais tias yog koj lawm xwb Uas Laj. Vim tias koj yog tus noog Uas Laj uas tib neeg tsis nyiam koj pes tsawg, tib neeg tsis caum koj. Yog li ntawd koj yuav muaj qhov twg los mus ywj siab? Koj yuav ya mus qhov twg los ya mus ywj siab? Kuv xav hais tias koj yog ib tug neeg uas muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Kuv xav kom tam sim no kuv yog koj lawm xwb. Tom qab uas Uas Laj tau hnov li ntawd, nws thiaj li tau ya rov qab los ntsib tus Yawm Saub. Nws tau los hais rau tus Yawm Saub hais tias, Yawm Saub, kav liam os, kuv tsis xav mus ua ib tug os thiab tsis xav mus ua lwm hom noog lawm. Kav liam, kuv lam yog Uas Laj xwb. Kuv yog ib tug noog Uas Laj uas dub dub no tib neeg tsis nyiam kuv los kav liam, tib neeg thiaj li tsis caum kuv tua, thiab tib neeg thiaj li tsis ntes kuv. Kuv yuav mus qhov twg los thiaj tau mus ywj siab? Kuv xav hais tias tej zaum kuv yuav muaj txoj kev kaj siab tshaj lawm. Ces zaj dab neeg no nws kuj tau los xaus li no lawm xwb. Zaj dab neeg no tau qhia rau peb paub hais tias tus neeg uas muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no, nws tsis yog tus neeg uas zoo nkauj tshaj plaws, zoo nraug tshaj plaws, thiab nws tsis yog tus neeg uas muaj nyiaj tshaj plaws muaj txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no raws li qhov uas peb xav. Vim hais tias tus neeg uas koj xav hais tias nws zoo nkauj zoo nraug ntawd, lawv los yeej xav kom lawv zoo ib yam li tus tid tus tod tus nrad ib yam nkaus li thiab. Lawv yeej muaj qhov uas tsis tau txaus siab rau lawv tus kheej ib yam nkaus. Lawv twb zoo npaum li ntawd lawm los lawv yeej tseem xav kom lawv zoo tshaj qub tuaj xwb. Thiab muaj tej thaum koj pom ib tug neeg muaj nyiaj, muaj tsev loj zoo nkauj, muaj tsheb zoo caij, muaj txhua tsav yam, koj xav hais tias tej zaum tus neeg ntawd yuav yog ib tug neeg uas muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws lawm, vim tias lawv muaj nyiaj ua dab tsi los yooj yim. Tiam sis qhov tseeb tiag, lawv yeej tseem xav kom lawv muaj tshaj qhov tam sim no lawv muaj ntawd thiab. Tseem muaj ntau yam uas lawv ntshaw ntshaw nyob rau lawv lub siab thiab lawv tseem xav tau tshaj peb cov uas tsis muaj ib yam dab tsi no kiag li. Vim hais tias txoj kev ntshaw thiab txoj kev xav tau tsis muaj hnub kawg. Tau ib lub lawm tseem xav kom tau ob lub, tau lub tsev loj lawm tseem xav kom tau lub uas loj tshaj, muaj lub tsheb kis tshaj plaws lawm tseem xav kom tau lub nyob hauv thiab. Txhais tau hais tias lawv los yeej tseem muaj txoj kev ntshaw thiab tseem tsis tau txaus siab rau lawv tus kheej ib yam nkaus. Yog li ntawd, tus neeg uas muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no, nws ho yog tus neeg zoo li cas tiag? Tus neeg uas muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no, nws yog tus neeg uas txaus siab rau yam yus muaj. Txawm hais tias yam uas yus muaj ntawd tsis zoo tshaj lwm tus li, tsis kis tshaj lwm tus li, txawm hais tias yus yuav tsis loj siab tsis zoo nkauj zoo nraug npaum li tus pem tus tod tus nrad tus tid los xij, yus yuav tsum tau txaus siab rau qhov uas yus yug los yus zoo li no. Tus neeg uas ua tau li no thiaj li yog tus neeg uas muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Yog hais tias koj pheej tsis txaus siab rau koj tus kheej, koj pheej xav kom koj zoo li tus tid tus tod tus nrad, koj pheej xav kom koj muaj npaum npaum no xwb, txoj kev xav li no nws yog ib qho uas yuav rau koj tsis txom koj lub siab, tsis muaj txoj kev kaj siab thiab koj ua neej nyob yam uas tsis muaj txoj kev txaus siab rau koj lub neej kiag li. Thiab txog thaum uas koj lub hlwb pheej xav li no lawm, txawm hais tias koj yuav muaj npaum li cas los ntxiv los yeej tsis muaj hnub uas koj yuav tau txaus koj lub siab kiag li, thiab koj yeej yuav tsis muaj txoj kev kaj siab mus tag ib txhis. Yog li ntawd, txawm koj thiab kuv peb yuav yog tus neeg uas zoo li cas los xij, peb yuav tsum tau xyaum txaus siab rau yam uas peb muaj, txaus siab rau qhov uas peb yug los peb zoo li no. Peb yuav tsum tau txawj nrhiav txoj kev kaj siab rau peb tus kheej, thiab qhia peb tus kheej hais tias peb yog tus neeg uas muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Kuv lub npe hu ua Phaj, ua tsaug ntau.